ukur belas, nandangi kam kerina anak beru menteri kami, kam silih kami, Barus mergana ras turang kami, beru Barus ras beru Ginting, kam kerina kempu i bas bibi beru Ginting. I jenda ukur belas man bandu kam keluarga besar Barus mergana. I ja i bas kelawesen bibi enda, tentuna lalap nge enda lit ukurndu, salah kal nge aku, aku nge enda salah atendu kam kerina. Idah kami usaha-usaha i bas kelawesen bibi. Kerina kam ersada untuk nupak-nupak bibi enda i bas ia sakit. Tapi erkiteken kelengen ate Dibata i bas wari Sabtu ndai enggo ia i lebuh Dibata ku adapenNa. E maka man bandu kam lebe khususna keluarga besar Barus mergana si berduka, enda harus sabar ras tabah kam. Enda me i bas kami. Jadi enda erbelas aku nandangi kam, bibi kami beru Ginting. Bibi, i bas piga-piga bulan si enggo lewat, sope kam erujung geluhndu. Lebuhndu aku, Jeki, kune kari rujung geluhku, ngerana kam man lalan. Singetkenndu kari, sehlah kari peradaten erkiteken si ngalo bengkila nina. Enda pas ndai kutelepon silih kami Telung Kenas, erngerana ia ras kam Barus mergana. Enda bibi, idah kami enggo me enda ndai ipeseh karena peradaten bengkila ndube. E maka man bandu kam silih kami Barus mergana. Kami puangndu ngataken bujur nandangi kam, kerina ras turang beru Barus. I bas wari si enda enggo ipedalanndu ndai karena maneh-maneh morah-morah erkiteken bengkila ndube. Enda me ningen kami bibi, man bandu enggo ipeseh silih kami Barus mergana karena peradaten bengkila ndube. E maka man aku ngerana i bas gelar puang kalimbubu Barus mergana, nandangi kam ke anak beru kami Ginting mergana. Ndai ibegi kami, kam silih kami Ginting mergana kerina. Itatap kami ndai kerina, isaksiken kami, ipesadandu anak beru menteri kami Barus mergana. Enda kami ngataken bujur nandangi kam. Tapi harapen kami, adi enggo ibenakenndu, enda harus selesekenndu. Karena i bas wari enda ngenca banci kam erbelas. E maka adi enggo benakenndu, harapen kami man bandu kam anak beru kami Ginting mergana, teruskenndu. Gelahna alu bage, bebere kami, silih kami, turang kami Barus mergana, i bas kelawesen bibi enda kari, banci ersada arih ia. Endam harapen kami man bandu kam anak beru kami Ginting mergana. Lo kita erleja-leja ngataken bujur man Dibata. Enggo seh bagenda wari pe enggo ben. Jadi kutuju kal ia man kerina man kalimbubu kami si enggo mereken pedah ajar man kami. Mbera-mbera enda kari kerina banci idalinken kami. Mbera-mbera banci idalinken kami, gelah mejile ke perdalinen nande kami enda seh ku rumah Bapa i surga. Ula kam tangis. Enggo erbelas kam kerina. Kalimbubu kami. Iya, ayo membantu kami, kalimbubu kami si mada dareh. Kam si mada dareh Ginting mergana i sendalanen kerina. Bage pe nandangi Saragih mergana. Iya, kenca dung kari kalimbubunta Barus mergana, kita anak beru. Si perdemui Ginting mergana. Rikut pe puang kami Barus mergana, Sipayung mergana, Tarigan Tambak mergana, Silangit mergana. Malem ningen megah pe ate kami begi kata toto ajarndu si mehuli. Nandangi turang kami Barus mergana, bage pe nandangi senina kami beru Barus, eda kami beru Ginting. Maka sekalenda kalimbubu kami, puang kami, erpengaku nge turang kami Barus mergana eda kami. Erpengaku nge seninangku nandai Dela ras kaka kami Tarigan mergana. Maka erpengayu kal kari tendi kami mama mami turang karina. Gelah banci pagi dalanken kami bagi sura-surandu. Ersada arih kal kami karina ola si panjang punjuten. Maka masin kal kerina kata nibelaskenndu kalimbubu puang kami. Kenca dung puang kalimbubu kami man bandu. I bas la kam ndai Barus mergana. I bas beluh kami kurang karina. E maka sekalenda enggo malem ate kami nina turang Barus mergana, nina beru Barus e. Enggo malem ate kami nina anak kami si Andi e, si Eni bage pe si Jeri. Maka purpur sage me enda sendah karina, nangtang karina si latih-latih, ukur gulut si piher i bas pusuh-pusuh. Sekalenda masap karina i bas pedah toto ajarndu kali. Iya, lanjut kerna kalimbubu kami Barus mergana. Rikut ras Malem meriah pe ate kami kalimbubu kami. Sebab gia ndai agak mesergi katandu e kata tuhu kel akap kami kalimbubu kami. Gia ndai bagi si pagit gia akap kami, tapi em si payona kalimbubu kami. La ngadi langa aku pe beru Barus mbelang kal tanehku Siar kalimbubu Ginting mergana. Enda denga kuidah Barus beru Barus e sekalenda. E maka i ja kal nge ndia salah benang nina pusuhku e turang. Lang kueteh nge Barus mergana e perkeleng kal nandangi turang karina beberena. Kueteh kal nge turang kami, la enggo nimbak kata kami beru Barus e. Kueteh ka nge beru Barus e, la ngasup erbapa, la ngasup la ernande. E maka turang kami e, ngiakap kami bagi bapa kalimbubu. Iya, man bandu kami kerina kalimbubu kami Barus mergana. E maka bagi katandu ndai. Ngampeken kerna uis sebentar. Ola kari bas biber saja ngenca belas mergana kita ngenca Barus. Serasa seterusna kari sada arih karina. Maka teridah kal babandu ersingal bereken kata ajar man kami. Kalimbubu kami, puang kami. Kam pe karina mejuah-juah cawir metua. Sangap karina kalimbubu puang kami. Kami pe karina sehat-sehat jadi kuda dalanndu galah gedangndu. Sinatang layar-layarndu karina, kalimbubu kami karina. Ia sirja kami. Banlah laguna rena ya. Enda kuakap kai pe ningkula laguna rena. Si Saudara. Rikut pe Saragih mergana. Si beremui. turang, reh kalimbubundu. Bage pe labo dalih nina kalimbubu e. Gelah sehat, sehat turang kami. Kerina kami. Adi lit denga kam ndai puang ndai. Lagu. Iya, terlebih kam gamet kami, i ja kerna nande kami enggo la ni rumah, amin bage pe tetap ka ngikut-ikut kam kami seninandu. Maka i bas si enda, i jenda me endesken kami kerna pinggan persadanta, bagenda ngenca terban kami, e me meriahken ukurndu, alokenndu alu meriah ukur, alokenndu. Kualoken. Jadi kualoken me enda mari. Ya, bujur. Jadi si enda inganna enggo me enda tentuken kami, la pe labo pilihi kami kam sada pe. Keleng ate kami. Jadi enda bereken kami man bandu sebagai mewakili ningku anak beru, adi soal dabuhna kari kam lah hari ras temanndu sendalanen. Alokenndu gupak pergatgat ena, gelahna kai pe pagi kejadin pagi keduna enda, kam leben reh guna ngalaken dahin kami, bage me nin kami, alokenndu. Guna si ngalo tegun anak beru menteri enda. Alokenndu dage alu meriah ukur. Enda bang alokenndu korek api enda, gelahna kai pe pagi si lit i bas lakon sukut Barus mergana, gelahna kam pagi si nagani api bas dapur kami, bage me nin kami. Alokenndu alu meriah ukur. Lebih kurang kai si nibahan kami, em dalinndu masu-masu kami. Pasu-pasu kami kalimbubu kami, gelah banci kelebe ure enda reh sehatna, gelah katawari paksa pagi lit kerja i tengah-tengah jabundu, banci ka idahiken kami. E maka ning kami man bandu kalimbubu kami Barus mergana, nterem jenda kami anak berundu, sada arih kami, sada toto kami, i bas perlawes Maming nguda enda, sada arihndu, sada totonta, gelah pertendin orang tua kekelengen enda, Maming nguda enda, ialoken Bapa i bas ingan si enggo isikapkenna i Surga, gelah kita si tadingkenna pe sehat mejuah-juah kita, jumpa rejeki kita sangap ngajar anak ni pupus, gelah teridah pe arah kegeluhenta ku lebe ure enda. Teridah kuasa Dibata erdagin tengah-tengah jabunta. Bage pe man bandu sitik ning kami man Maming nguda. Maming nguda, adi sedekah enda, lit denga pengadu-ngadun kami kerina beberendu. Ernande denga iakap kami, kami aminna gia kam mami kami. Tapi sekalenda Maming nguda, kai si ban-siban kami, ajarindu kami, gelah banci ilakoken kami si mehulina, gelah banci idahiken kami si mehulina, ku lebe ure enda gelah arah je pe teridah sura-surandu erdagin bas kami anak berundu, teridah lit kebeluhen bas kami anak berundu, gelah banci pe kerina perdalanen kegeluhen enda ipasu-pasu Dibata. Jenari sekali nari ning kami man bandu kam kalimbubu kami, sentabi kami lebih kurang kai si nibahan kami, endam si ban-siban kami, bagendam kata si banci endesken kami, endesken kami corong enda man senina kami. Beru Ginting, i bas kedeben matawari enda, ersentabi kal kami man bandu, kam kalimbubu kami Barus mergana. Erbelas me enda kami. Kalimbubu kami Kedamaen, em kesah kami. Kekelengen si berekenndu, Em nakan kami kuda bebanndu. Jadi kalimbubu kami i bas sekalenda numpak-numpak petunggungken gelah perberkat mami beru Ginting kuinganna serta lalap. Seh kal mbue kekurangenna bas kami anak berundu. Kalimbubu kami, teridah kami la beluh, teridah kami la ergegeh. Enda kerina ndarat i bas kebaiken, kerendahen hati ras kekelengen si lit i bas kam kerina kalimbubu kami. Ginting, sehat kami kerina tadingkenndu, anakndu, kempundu, ras kerinana kami. Seh kam ku taneh Dibata, jumpa kam ras Bapa si ni Surga, jadilah kam pendoa bagi kami si nitadingkenndu, janah ka pe jumpa ka kam ras ataindu ngenandu bai mama, Bapa Barus mergana. Bas enda mama, mulai tahun 98 mama, seh tanggal 9 bulan 3 2026 mama, kita ras. Mbue kal mama kesalahenku, kekurangen si kubereken man bandu ma. Tapi bas enda mama, bagenda ngenca aku ngasup mamaku, bagenda ngenca aku beluh. Tapi mama, aku percaya, aku tek kekelengenndu man bangku enggo seh mamaku, beru Ginting, keleng kel ateku, tapi kam temanku rubat mama. Jadi mamaku, kai si nihikhawatirkenndu sedekah enda mama? Enggo seh mama, mbiar kal kam marenda mamaku. Kempundu si berem e mamaku, la jadi jelma mama. Tapi mama, berkat tau-taundu mama, si mehuli man kami kerina anakndu ras kempu-kempundu, begiken Dibata, aloken Dibata. Jadi mamaku, ula nari lit kai pe bebanndu ma, bagi si nikatakenndu mama. Ca lewat tanggal 21 mamaku, nindu mama dilaundu aku ras kailandu. Olena, o Dahlan, adi aku uga pe berkat ndai nge. Kuja kam berkat nande Ginting ningku. Ndahi Dibata nindu. Ai gia anakku, kusungkun ko je ras si Dahlan e. Rumahmu enda mbaru denga kal ingani kau nindu. Lalah kari nina jelma kerina si nterem kesialen bas engkau nindu mamaku. Pedas kal minter jawab kailandu e mama. Kinituah bayaken si nireh man kami mami. Ula sekali-sekali katakenndu kesialen kari adi kam berkat rumah enda nari. Enggo, adina labo ko keberaten Dahlan, Lena, jenda nari aku berkat nindu, jenda nari ma aku berkat danakku, bage nindu mamaku sayangku, temanku rubat tiap wari. Seh mama bagi si nikatakenndu ndai. Sahun kam berkat, Mama, ndahi Dibata Bapa Surga, ras njumpai Bapa kekelengen Barus mergana, berkat rumah kami nari, Mama, berkat rumah Dahlan nari, Bapa Dela, Mama. Jadi bas si enda, Mama, bujur melala, i bas si enggo temanindu aku, berekenndu rejeki kerna tau-taundu rusur man Tuhan, enggo seh man kami, Mama. Jadi bas si enda, Mamaku, sehat-sehatlah kami kerina, Ma. Kempu-kempundu pe kerina, i ja pe ia tading, i ja pe ia ringan, ula kena-kena kai pe de, Mama. Sini sekolah denga pe ia, Mamaku, seh kerina sura-surana. Tambah-tambah si e, Mamaku, kempundu, anakku si gelina, Mama. Mulai kin ia lahir, Mama, ras kam ia galang-galang bas kam, ras kam ia medem, Mama. Enda piga-piga wari, Mamaku, mulai malam Sabtu ndai, lanai. Tapi nterem denga kal i rumah, Mama. Enggo kari piga-piga wari ku depan, Mamaku. Ula nari percian da, Ma. Lanai kam teman kempundu si gelina e medem da, Mama. Kekelengenndu e tetap lit, Mama. Tapi enggo beda alamta da, Mama. Kekelengenndu man kempundu si gelina e, Mamaku. Tek aku la kurangindu, tapi Mamaku, karna enggo beda alam ras inganndu, Ma. Tau-taukenndu karna pertendinndu labo mate, Mamaku. Sehat kal tuhu-tuhu gelina e, Mama, i bas penadingkenndu ras i bas lanai ia kari ras kam medem, Mamaku. Jadi bas si enda, Mamaku, nande Gintingku, tadingken sangapndu, tadingken tuah bayakndu man kami kerinana. Seh kam ku Dibata, para malaikat kudus menyambut Mama, ras pe Bunda Maria tetap menjadi penolong man bandu, Mamaku. Kami pe kerina sehat mejuah-juah tadingkenndu kerinana. Bujur. Sempat pulung i tengah-tengah jambur enda. Jadi i jenda kutujuken lebe man kerina anak beru kami, seh ku anak beru menteri kami, apai pe la erndobah. Jadi enda enggo bujur kal ateken kami kerina, enggo ikerjakenndu, enggo sampatindu kami kalimbubundu seh asa dung, kerna kelawesen nande kami enda. Jadi sekali nari kukataken man bandu, la kupilihi siapa pe la erndobah, kerina kukataken man bandu anak beru, seh ku anak beru menteri, bujur sekali nari. Bujur. Oh, nin kami erpasang-pasangen kam. Erpasang-pasangen sada keluarga menda sada beras. Bage nin kami. Bujur. Enggo ban wari ndai. pusuh kami e nande, penadingkenndu. Enda nande, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis kesirangenta. Bagem iti pinter perdalanndu, ndahi Bapa si ni Surga, tading kami kerina. Ula ermorah-morah, ula kal kam percia, sirang me dage kita nande, sirang oh nande, sirang mejuah-juah. Ula ermenek-menek, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e nande, bujur nande Ginting, selamat jalan. Berkat ndai me dage aku, anakku, nindu nande. Tading me kena mejuah-juah. Tedeh pagi atendu aku, anakku. Singetken i bas totondu. Ujingkang ken pe nande ku kaheka nande Ginting. Sura-sura kami. Ni, kami sebentar lagi ngantarkan Nini ke tempat peristirahatan Nini yang terakhir. Selamat jalan, Ting. Sehat kami yang kam tinggalkan. Nggak sedih lagi kami, Ting. Kam pun nggak sakit lagi. Tenang kam di sana, Ting. Terima kasih. Iya. Untuk Nini Iting, selamat jalan, Ting. Sehat kami yang kam tinggalkan, Ting. Kam mudah sehat, kami pun ikhlas. Jadilah pendoa bagi kami yang masih di dunia ini, Ting. Bujur. Ting. Kayak yang dibilang Mama tadi, Ting. Aku, Brema, Gelen, Ting. Dari kami lahir, Ting, sampai aku udah besar, sampai umurku 17 tahun, Ting. Kam satu rumah sama kami. Kalau bisa dihitung, dari umurku 17 tahun, lebih sering aku tidur sama Iting daripada di samping mamaku. Dela udah 9 tahun di Jerman, Ting. Pulang cuma setahun sekali, 2 tahun sekali. Tahun ini kemarin pulang karena mau ada acara di rumah itu, Ting. Tapi pas Dela pulang, Dela tengok keadaan Titing kayaknya semakin memburuk. Jadi setelah acara pesta itu, Ting, 2 hari setelah pesta itu, kam panggil aku ke kamarndu, Ting. Kam bilang sama aku, "Dela, nanti kalau kau pulang, kusui dulu aku 15 menit aja," kam bilang, Ting. Udah kukusui kam, rupanya di-cancel pesawatku, Ting. Tiga kali pesawatku di-cancel, Ting, sampai sekarang nggak jadi aku pulang. Kurasa memang ini yang Iting mau biar kutengok kam terakhir kalinya, Ting. Kalau tadi aku jadi pulang, gak mungkin lagi aku pulang, Ting. Gak ada uang mamaku mulangkan aku lagi, Ting. Ini kam tengok kampung ini, Ting. Ini dulu. Waktu ngusai kam dulu, Ting, pernah kubilang, "Ting, cantik kali kampungndu itu, Ting," kubilang kan. Baru kam bilang, "Nanti untukndu itu." Jadi, 3 hari sebelum kam meninggal, Ting, kam suruh aku ngambil kuisndu ini ke rumah sebelah itu. Kam bilang biar aku masih hidup ngasihkan ini, ini kupake, Ting. Udah kau ceritakan gitu sudah. Tambah sakit kau nanti. Kubilang, "Nggak ada yang mudah siap ditinggalkan, Ting." Tapi aku harus kuat, Ting. Nanti kam nggak lurus jalanndu kalau aku nggak ikhlas, Ting. Tapi, Ting, selamat jalan, Ting. Makasih semuanya yang udah kam buat sama aku. Maaf kalau selama ini, kalau kam suruh aku ngusui kam, masih nggak mau aku, Ting. Minta maaf kali aku, Ting. Sehat, ya, sehat kami semua ya, Ting. Bujur. Ini berdiri saya ini sebagai cucu untuk Iting kami. Selamat jalan, Ting. Sama kayak Kak Ua juga, Ting. Dari aku kecil, SD, SMP, SMA karena asramanya aku. Kalau enggak, air panas terusnya kam buat pagi-pagi, Ting, sama aku. Banyak kam urus aku, Ting. Lebih banyak pun kam. Bayangin sama kan mama. Sama sayangndu kam bikin. Gak ada bedanya kami semua, Ting. Sekarang udah sampai kerjaku, Ting. Doakan aku sehat-sehat semua kami sini. Mama. Sini, ayo. Sini, ayo, bentar. Ini acara cucu. Bentar, ayo. Kadulah. Kadulah, mama. Udah, nak, udah. Udah ya. Ula nari gejap. Enggau? Enggau? Aku nggak tahu apa permasalahan, Mak. Iya, udah. Aku tahu cuma masalah mati ribut. Aku nggak mau. Udah, nakku. Udah, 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 udah. Iya, udah, udah, udah. Iya. Pikirken anakmu. Pikirken anakmu. Enggau. Enggau, enggau. Udah, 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 udah. Udah, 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 tenang pikir mama, udah, udah. Udah, udah, dengar. Ini udah, Bapak. Udah keluar, kan? Apa lagi? Enggo tenang kam gundari. Ya, selama ini kam merasakan sakit, kam sampaikan sama aku. Kapanlah aku dijemput mamakmu tadi, Gol, kam bilang. Bolangmu tadi pun nggak mau manggil-manggil aku. Kayak gini teruslah kayak hidupku ini. Badanku sakit-sakit. Kujawab sama kam, kam itu bandal. Jangan kam makani lalap gulai babi. Tapi kam bilang nggak mau. Itunya baru enak makan, kam bilang. Kemarin itu pun kam bilang, udah nggak sanggup lagi aku ini, Ndi. Kayak gini rasa badanku ini. Cemana kam kayak gitu itu? Sedikit-sedikit mau disuntik, sedikit-sedikit disuntik. Kalau dibuka pakai mikroskop itu, buta-butaan itu udah bolong-bolong semua itu, Ting, kubilang. "Ah, enggaknya," kam bilang. Ini kemarin udah kam bilang, udah nggak tahan lagi aku nih gini nih. Nggak dipanggil-panggil aku di sana. Kubilangnya sama kam itu, masih ditempah tiketndu itu, Ting, belum siap-siap, sabar kam dulu, kubilang. Iyanya, iya, kubilang. Yang nggak mau orang itu manggil aku, kam bilang, "Bukan nggak mau, tempatndu itu belum ada di sana, Ting," kubilang. Kutanyalah kam, apa yang kam pikiri? Nggak ada. Nah, jadi kalau kayak gini ini, kam tengoklah bibi itu kalau kam udah sakit-sakit. Iya, ya, kam bilang. Nah, ini udah sampai waktunya, berangkatlah kam. Selamat jalan kam. Jumpalah kam besok di sana sama mama, sama Bolang di sana. Bapak. Ya, si enggo kandidat kembali menari di tempat. Yang sudah dapat menari di tempat. Tersungkun kela ku rusur, nandangi jelma si reh ku kuta, ntah i ja itingku ndai bage ateku. Sekalak denga kusungkun, diambil, terpujilah nama Tuhan. Sekarang dan selama-lamanya. Bapak, Ibu, serta saudara-saudari yang terkasih, Allah menganugerahkan kehidupan telah memanggil kembali saudara kita ini untuk pergi menghadap-Nya ke surga. Bersama keluarga kita berkumpul untuk berdoa bagi saudara kita ini. Sebab kita percaya bahwa entah kita hidup maupun mati, ini adalah milik Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus akan membangkitkan saudara kita ini untuk kehidupan abadi bersama Allah di surga. Kita pun berharap akan berjumpa lagi dengan saudara kita ini pada saat Kristus datang dengan mulia dan mengumpulkan semua sahabat-Nya dalam kerajaan Bapa di surga. Saudara-saudara yang terkasih, agar kita layak merayakan peristiwa ini, marilah kita mempersiapkan diri kita sejenak seraya memohon belas kasih Allah atas segala dosa-dosa kita. Marilah kita ungkapkan sikap tobat kita. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya kepada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihi kita, mengampuni dosa kita, dan mengantar kita ke hidup yang kekal. Amin. 715. Kita berdoa. Allah Bapa, sumber dan tujuan hidup kami, Engkau telah memperkenankan saudara kami ini, Tolen Boru Ginting, pergi menghadap-Mu. Semoga perjalanan kami untuk mengantar saudara kami ini ke tempat peristirahatan yang terakhir menjadi lambang perjalanan penziarahan kami bersama menuju kepada-Mu. Bukalah pintu surga untuk saudara kami ini dan terimalah dia, sebab dia telah sampai kepada tujuan penziarahan hidupnya, yakni kedamaian-Mu yang abadi. Demi Kristus, Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Lagu Perarakan. Tuhan, berikanlah. Jangan di atas ya, jangan di atas. Belum sanggup ini. Oh, udah, udah, silakan. Pelan, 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 pelan. Bapa yang berbelas kasih, Engkaulah asal usul dan tujuan hidup kami. Saudara kami, Tolen Boru Ginting, telah sampai pada tujuan hidupnya, yakni tempat kediaman-Mu yang abadi. Kini kami telah berada di makam tempat saudara kami ini akan dibaringkan. Jenazahnya akan menjadi tanah kembali sebagaimana ia diciptakan dari tanah. Namun dia tetap hidup bagi-Mu, sebab Engkaulah sang sumber kehidupan. Semoga pemakaman ini tanda akhir perjalanan hidupnya, dan dia pun akan menjadi saluran berkat bagi kami yang masih berziarah di dunia ini. Demi Kristus, Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa, kami bersyukur sebab Engkau telah membangkitkan Putra-Mu Yesus Kristus setelah Dia wafat dan dimakamkan selama 3 hari. Pandanglah kini hamba-Mu, Tolen Boru Ginting, yang beristirahat dalam kediaman-Mu dengan abadi. Kuduskanlah makam ini dengan berkat Roh-Mu agar menjadi tempat yang layak dan kudus bagi hamba-Mu ini. Semoga Engkau membangkitkan dia bersama Kristus Putra-Mu dan Kau kumpulkan dengan semua orang yang telah mendahulinya di surga. Demi Kristus, Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya, sudah boleh dimasukkan. Ini kepala. Allah Bapa kami, Engkau memberkati bumi dan tanah. Awas tangan, nak. Awas tangan, awas tangan. Awas tangan, awas tangan, awas tangan. Kamu sendiri, Tuhan kami Yesus Kristus, telah berbaring dalam makam selama 3 hari. Senter, senter, mancis. Berkati dan sucikanlah tanah ini. Agar hamba-Mu yang akan mendahului dengan tanah ini pada makamnya, Kau bangkitkan bersama Kristus. Karena Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Yesus Kristus, Tuhan dan pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa. Hidup di batinku.